Batanan tanang mamak dudua Singgalang Jaya sudah iko indah ambo sajo nang sawua uni itu sawua pulo goyang cai. Oh untuk saluang nakan saluang kan ada hey Rencana goyang tuh bu, ibu masuk YouTube mah bisa dicari di HP rumah tua. Atau, yang lembeknya sehari lagi bisa dicari dalam YouTube ibu goyang tuh.